Welcome to Nagamese Khobor. Aji bi ekta advertisement news lagina apni khan logot te ahishe. Etu ki ase koishe koile Nagaland Fire and Emergency Department te 27 vacancies khan tu ulai ase. Etu nimite indigenous Naga manu khan ke etu apply kuri kena faida uthabole etu laga bare te jankari dibole ahishe. Ahibi detail report etia ekta kuri kena sabo. Government of Nagaland, Directorate of Fire and Emergency Service Nagaland Kohima, tai khan laga advertisement date 10 February 2025 etu ulai ase. Etu laga hisab te applicant Naga manu, Naga indigenous kun khan etu te apply kuribole mon ase, mane Directorate of Fire and Emergency Service laga Government of Nagaland under te kam kuribo mon ase, tai khan nimite 20 ta firefighter laga post aro satta driver laga post tu available ase enika koi ase. Etu te apply kuribo nimite driver post te apply kuribo nimite class 8 pass hoi kena thakibo lage aro tai logote light vehicles aro heavy vehicle laga driving license tu tai logote thakibo lage enika koi ase. Aro tai laga sal tu 21 sal para loi kena 38 sal bitor te thakibo lage enika koi ase. Firefighter te tu 20 vacancies ase, etu te apply kuribo nimite class 8 pass hobo lage aro 21 sal para loi kena 38 sal bitor laga manu hobo lage, Naga indigenous manu hobo lage enika koi ase. Aro advertisement hisab te ekta candidate para duita bi post te apply kuribo naparibo, hoile bi candidate para ekta post tu choose kuribo lagibo, tai para firefighter te apply kuribo na driver te apply kuribo, etu choose kuri kena ekta application apply kuribo paribo koi kena khobor di ase. Candidate khan apply kura pichete etu khan dhyan te dibi koi ase, tai khan tu disqualification hobo pare koi ase. Etu ki rasta para disqualification hobo koishe koile candidate kun khan para chuku eyesight bhal nathakibo, etu khan tu reject hoi jabo. Kan bhal nohona manu khan reject hoi jabo. Nas bimar thaka manu reject hoi jabo. Mon laga bimar thaka manu reject kuribo koi ase. Theng bhal nothaka nohole bi tera mera thaka etu manu khan tu reject kuribo koi ase. Aro dusra medical test etu khan bi thakibo koi ase. Physical test, written test, oral test etu khan sob thakibo. Etu khan te fail hoishe koishe koile bi candidate tu disqualify hoi jabo koi ase. Form incomplete kuri kena dishe koile nohole bi document incomplete thakishe koishe koile etu bi reject hoi jabo. Form laga fee tu rupees 300 ase, etu nodishe koile bi disqualify hoi jabo. Aro certificate khan dia time te attested nokuri kena dishe koile bi disqualify hoi jabo. Fake certificate dhori thakishe koishe koile etu khan disqualify hoi jabo. Exam hala time te chor kuri thakishe koishe koile etu bi disqualify kuri dibo. Aro candidate khan last te select kura pichete police laga record te tai khan laga kiba criminal cases khan tu ase nai nai etu bi sabole ase enika koi ase. Candidate khan ke form etu logote advertisement logote kuntu form di kena ase etu para hi apply kuribi koi ase, dusra form tu nodibo. Aro training aro test khan lua time te kiba kibi hadsa nohole bi ghatna biya hoi jaishe koile bi etu te department khan laga opor te nothakibo enika koi ase. Training aro selection khan kura time te TA, DA etu khan bi nodibo koi ase. Aro reservation quota etu tu ki Government of Nagaland laga hisab te ki ase etu hisab para thakibo enika koi ase. Etia application aro documents khan tu kote pathabo enika koishe koile tu Inspector General ke address kuri kena Department of Fire and Emergency Service, Kohima, Nagaland 797004 etu jaga te pathabole juna ase. Application pathabo nimite address tu New Capital Complex, below NBCC Convention Center, Kohima. Etu te fijor 10 baje adha para 2 baje tak etu office hour para pathabole enika koi ase. Aro age te koa nishina candidate khan ke form fill up kuri kena pathabo nimite kuntu application etu form logote attach kuri kena ase, etu para hi pathabole koi ase, nohoi ki dusra application form dishe koile etu khan tu reject hoi jabo enika koi ase. Etia application logote documents khan tu ki ki lagi ase koishe koile tu Naga Indigenous Inhabitants Certificate aro ST certificate lagi ase, birth certificate lagi ase, permanent residence certificate district administration para dia etu hi, employment registration certificate, class 8 pass howa laga educational certificate etu khan attested kuri kena lagibo. Etu logote light vehicle driver apply kura khan tu driving license, light vehicle aro heavy vehicle laga driving license etu district transport officer khan para dia etu tu lagibo. Aro etu logote charta passport copy recently khicha self attested kura etu certificate aro documents, etu mane nije laga documents aro certificate te nije para sign bi kuribi koi ase. Backward tribe certificate etu backward tribe laga candidate khan nimite, aro no objection certificate etu head of department kunba service kura manu khan para apply kuri thakishe koile tai khan para bi lagi ase. Aro examination fee tu rupees 300 ase. Etu nimite candidate kun khan interest thaki kena apply kuribole mon ase, tai khan tu February 24, 2025 sam 2 baje tak hi application tu accept kuribo koa ase. Etu nimite February 24, 2025 2 baje lage para application tu submit kuri dibi. Aro kun para etu piche te submit kuribo, etu khan tu accept nokuribo aro reject kuri dibo, enika koi ase. Documents khan submit kura piche te etu examination conduct kuribo nimite admit card khan tu piche te local dailies khan te paper te date tu publish kuri dibo, etu time te ahi kena collect kuri lobi koi ase. Etu opor te form dekhai etu tu print out kuri aro khali etu form hi accept kuribo koi ase. Etu nimite candidate khan mon khushi thaki kena apply kuribo mon thakishe koishe koile etu form tu ulai kena apply kuribi.